Нӕ бӕстӕйы хицауад уӕлӕмхасӕн рахай кодта 363 милуан сомы чысыл цухӕй фӕкӕсинаг бинонтӕн ӕрвылмӕйон фиддонтӕн. Ныхас цӕуы ӕртыккаг сывӕллон цы бинонтӕн райгуырд, уыдоныл. Субсидийы рӕстӕмбис бӕрц у 14 500 сомы. Ӕхца уӕлӕмхасӕн лӕвӕрд цӕуынц, цалынмӕ сабийыл 3 азы нӕ сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Фӕрӕзтӕ радих кодтой хицауады фӕстауӕрцкӕнӕн фондӕй.